hey, hey, hey! This is for you, travelers and tourists, both international and local. Get your flight ticket, do your hotel reservation, and book your accommodation before you get there. Town One Traveling Agency will help get you visa information for wherever you plan to fly to, airport assistance as you plan to fly. We issue travelers insurance and currency exchange. For tourists and visitors, visit our car pool and rent a car of your choice. T-Men Traveling Agency is the most reliable traveling agency around. We are situated on your way to Mbala 2, opposite Texaco at Rond Point Nlongkak, at the Cosmicum Building, door number 202. Visit and be served professionally. Call us on 22202985 or 95562869 to book for an appointment. Town One Traveling Agency, simply the best. We no go end for here. We dey wan talk for we country people say some that game wey dem dey play go for America, dem call am say American DV lottery. This year, 26 people dem be win for we center. So make man no miss yi luck this time for come play lottery for we place. And for you for play that lottery, dem don talk this time say you must get travelling passport. That book wey you get, you must get am before you enter inside avion for waka. Dem don talk say you must get that book before you play that lottery. You wey you like for play that American DV lottery, start now. Go make your passport. Know say before dem wan say that August wey we dey open door for start collect document for prepare for play that lottery for October, your passport don comot, go play your lottery. Other people dem dey pass, dem dey go. Sometime this year na your year. Whoa! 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 Country people for Moghamo, for Batibo, for any side wey wuna dey hear this story, we throway wuna salute. The man wey dey bring wuna this story, dem call am Moghamo Cultural Ambassador. Head for tori today na wetin? Women dem for Christian Women Fellowship for Cameroon for Douala here, dem be get big big Dungambe rally for Lycée Bonaberi. That Dungambe e be pass fine fine. Panabo for tori e be talk say wetin? Say you fit hide history, but history e no go hide itself. For seka say wetin? Plenty thing e be pass for dey wey e be reveal history. Before we go continue, we go like say you wey you dey watch this station for your first time, make you subscribe. Some place dey for under say make you subscribe. You wey you don subscribe, your work na for watch am, you share am. And make you watch am, share am for your groups dem, share am for your friends dem. A woman eh! A woman eh! Action na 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 now. This eye e be visit the woman dem. Before we continue, the popo business wey be dey down for that day, e be be na say wetin? Women dem wey dey wear yellow wrapper, wey dey call am CWF, Christian Women Fellowship, dem be get 60 years Diamond Jubilee. Dem be dey celebrate their 60 years Diamond Jubilee. Na the popo business wey e be dey for down that day, and e be pass fine. Lycée wey woman dem dey be start big big Dungambe meeting for dey. Before we be go for Lycée, we be first visit the papa dem wey dem be get that occasion, wey na women dem for Bonaberi, for PC Bonaberi Presbytery wey dem be na the host. We be go for dey for the eve. Dem be first warm their body. Dem start with some their eve. Dem call am say na campfire. wey dem be light fire, dem burn plantain, dem burn corn, dem burn cocoa, all people dem chop, that part e be pass fine. Before we go now for the tori popo, we go tori wuna small. We now show thing wey be pass today plenty, so that make wuna see am wuna own two naked eyes. The time wey dem be reach for that ceremonial ground, dem be 6 o'clock, we be get arrival for our population. 7 a.m. to 8 o'clock, we be get Bible quiz. 8 a.m. to 8:30, we be get breakfast. We wan talk say 8:30 to 9:15, we be get procession by all CWF group. Dem be make roll call, inspection. Dem wan say 9:15 to 9:25, dem be get singing of Cameroon National Anthem, PCC, and CWF anthem. Dem wan say 9:30, dem be get divine service, wey the person wey be climb for that pulpit for feed people with the word of God, e be be na no other person than Reverend Kang Dennis, wey na yi be Presbyterian secretary for Moungo Presbytery. Na so e be pass. We no be end for there. As e give message finish, we be get message wey comot from the National Secretariat, from the Women's Work Department, wey e be end talk with say, unto dem, cast all your burden unto the Lord. As dem be finish for there, groups dem, dem be sing song dem. After the song dem, dem be lead people dem, dem go for that old village. That village wey at the age dem be wan start at that 60, the village be dey there. We be visit that village, we go take wuna at the end, wuna go see the village. Thing dem wey we be meet up am inside, wuna go see am with wuna two kolo kolo eye. We go present wuna plenty people dem, no even know moderator dem wey dem be don save this Presbyterian Church in Cameroon. We go present am for wuna, wuna go see am with wuna two naked eye. Thank wuna very much. The man wey dey present wuna this story, dem call him Moghamo, cultural ambassador. If you no see me, know say next week we go dey. We dey wan use this opportunity for talk, especially for PCC, especially for Christian Women Fellowship, say make wuna subscribe for this station. The whole of this month, we eye e dey focus na on PCC. We eye dey focus on PCC. Woman dem, wuna subscribe. Man dem, wuna subscribe for this station. From Monday till Sunday, we get to dey send thing dem wey the eye e be dey focus for PCC. Make man no miss am. When you subscribe, share, share for your groups dem wey you dey dey. Share am for your friends dem. Even the one dem wey dey white man country, dem like for watch this Diamond Jubilee wey be pass for Christian Women Fellowship for Bonaberi here for Douala. When you don subscribe, subscribe only one time. Dem no dey subscribe two times. Once you don subscribe, any other thing wey come, you just dey watch am, na watch am. We thank wuna very much. We no go forget for throway salute for we papa for PCC, wey na moderator, Reverend Dr. Funky Samuel, for side wey e dey, say make e hold e people fine fine, make God work e go before before. We thank wuna plenty plenty for watch am. Say next time we go see. May God bless we all. Bye bye. His grace is needed each day. He's able and faithful and will never abandon us. He's able, He's able and faithful and will never abandon us. King David trusted in the Lord and defeated Goliath. Shadrach, Meshach, Abednego depended on the Lord. And when the consumed by fire, God rescued them, and the name of the Lord was glorified. King David trusted in the Lord and defeated Goliath. Shadrach, Meshach, Abednego depended on the Lord. Consumed by fire, God rescued them, and the name of the Lord was glorified. Today, in our country, Cameroon, we are faced with war, hunger, killing, and looting. Our homes are burned down. People are killed in cold blood. Arrest for ransom. Now, the order of the day. To whom shall we go? Who can help us? Our government has failed us. Our riches have failed us. Neighbor nations are silent. United Nations is sleeping. Odeshi has failed us. Our riches cannot help us. Where do we go? Whom do we call? Where do we go? Whom do we call? Let's turn to God now. He's a refuge and a strength, ready to help us in times of trouble. Ready to help us in times of trouble. He's a God of love and peace. Never will abandon us. He will never fail us. He will never disappoint us. He will bring back peace to our fatherland. He will never fail us. He will never disappoint us. He will bring back peace to Cameroon. Come unto him now. Let's call unto God now. He's always ready to help in times of trouble. Oh, Christian, call unto him now. Let's cry out to God now. He's always ready to help in times of trouble. Oh, Christians, call unto him now. Let's cry out to God now. He's always ready to help in times of trouble. He's always ready to help in times of trouble. ready to help in times of trouble. Always ready to help in times of trouble. Always ready to help in times of trouble. Our God is a good God. He is a refuge and strength. Our God is a good God. He is a protector. God is a refuge and a strength. God is a refuge and a strength. God is a refuge and a strength. Always ready to help in times of trouble. Always ready to help in times of trouble. Trouble everywhere. People are dying, crying every day. We should not forget that God is our refuge, our refuge and strength. When the storms and floods are rising, on evildoers, they shall not withstand the power of God. We should not forget that God is our refuge, our refuge and strength. We should not forget that we should be from evil. Stop corruption, oppression, persecution. May God be terrified. We shall not shake it. Yet all our Our God is a victory, our refuge forevermore, a protector in times of war. There is victory in Jesus Christ, our God. Our God is a victory, our refuge forevermore, a protector in times of war. There is victory in Jesus Christ, our God. Our God is our victory, our refuge forevermore, a protector in times of war. There is victory in Jesus Christ. Always ready to help in times of trouble. We thank you for your grace. God is a refuge and strength. Always ready to help in times of trouble. God is a refuge and strength. Always ready to help in times of trouble. We thank you, we thank you for your grace. God is a refuge and strength. Always ready to help in times of trouble. God is a refuge and strength. Always ready to help in times of trouble. We thank you, we thank you for your grace. God is a refuge and strength. Always ready to help in times of trouble. In perilous times, so let's be careful as we do God's work. No matter how much we fast and pray, there's too much danger awaiting us out. When the devil give us a reason to cry, we give giving me reason to smile again, because our God is always by our side, our refuge and our strength. Because our God is always by our side, our refuge and our strength. Though sickness is ravaging life, we'll never lose hope, for God is with us. Many may fall dead, 10,000 by our side. We always trust God, for He is our refuge. When the devil give us a reason to cry, we give him a reason to smile again, because our God is always by our side, our refuge and our strength. Because our God is always by our side, our refuge and our strength. Human leaders taking the place of God. They want us to worship and give them honor. The Bible tells us to worship God alone and give Him honor, praise and adoration. When the devil give us a reason to cry, we give him a reason to smile again, because our God is always by our side, our refuge and our strength. Because our God is always by our side, our refuge and our strength. When we lift up our hands in prayers, God will answer you. Covered with blood, wash yourselves clean. When we lift up our hands in prayers, God will answer you. For hands are covered with blood, wash yourselves clean. Ask for forgiveness, ask for mercy. Our God is able to forgive. He will forgive us. Ask for forgiveness, ask for mercy. Our God is able to forgive. He will forgive us. Holy Spirit, we welcome you in our midst. Holy Spirit, we welcome you in our midst. Our teacher, director, the mentor, counselor, you're welcome, you're welcome. Have your way in our life. Our teacher, comforter, director, counselor, you're welcome, you're welcome. Have your way in our life. Holy Spirit, we welcome you in our midst. Holy Spirit, we reverence you in our midst. Our teacher, comforter, director, counselor, you're welcome, you're welcome. Have your way in our life. Our teacher, comforter, director, counselor, you're welcome, you're welcome. Have your way in our lives. Teach us the things we do not know. Reveal to us what we do not know. Help us grow spiritually. Oh, Holy Spirit. Open our minds and hearts to see what God has for His children. He is a God faithful. Holy Spirit of God. Teach us. Teach us the things we do not know. Reveal to us what we do not know. Help us grow spiritually. Oh, Holy Spirit. Open our hearts and minds to see what God has for His children. He is a God faithful. Holy Spirit of God. No matter what we are going through, God is on our side. He's Forevermore. To face this wicked world. On a solid rock we stand firm, for we must strive to face this wicked world. He is our God. In Him we trust. In Him we trust. With God we conquer. Jehovah our conqueror. God is our refuge, strength and protector. With God we conquer. Jehovah our conqueror. God is our refuge, strength and protector. Just like in the days of Abraham, just like in the days of Isaac and Jacob, our forefathers fear not, but with faith they conquer their fears. Our forefathers fear not, but with faith they conquer their fears. God is with us. Let's not be afraid. He is our strength. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. God is with us. Let's not be afraid. He is our strength. Take am. Wa! Wa! In my Father's kingdom. Ibona beri. You will be my witness there. Be my witness in my Father's kingdom. He will be my witness. He will be my witness there. Be my witness there in my Father's kingdom. Be my witness. Yeah. Be my witness there in my Father's kingdom. evening. Good evening, my pikin. Yes, I hear say wuna get some big big occasion tomorrow, dem call am Diamond Jubilee. Why wuna dey light fire today wey na the 12, the eve for the occasion? We dey light the fire, e dey show say that day dem wey mami dem, wey that white white woman dem be come say make we start for this palava for talk. E be be say dem dey gather we, we dey put fire for evening, for dey burn corn, for burn plantain, we dey chop, we dey glad, we dey learn song, we dey knit thing dem, we dey do all kind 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 thing dem, knit basket. So na yi wey we don put the fire for show am, talk say make woman dem know say dem don reach. Make woman dem show say dem don reach for that big, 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 and dem don grow since that time. No woman, all woman dem like the movement. All woman dem like everything. All woman dem know say this palava God na some good palava wey that woman dem be bring am. Na yi wey we light this campfire for make so that the light of God e go continue for go. The light of God e go be fine, and the word of God e go go far away and far away, so that all man dem go know God. All man go know say God na yi e create yi. Na why that we get this sign wey we see am say we put this fire for show say make all man know the word of God, make e go outside for the country or for the world. Yes, mami, since time wey dem start this Christian Women Fellowship, wuna dey celebrate 60 years anniversary. How you see say the movement e dey waka? The movement don grow. That time, woman dem be dey put the fire because dem be small. For evening time, dem go put am for dey learn song, for dey learn how for knit. Dem be dey learn other thing, how for cook. Dem be dey learn plenty plenty thing, even how for talk. Because some one dem be be wey dem no fit talk. Na why that dem be dey make the fire for evening time, for make am say make we dey learn all that thing dem. So today, na yi wey e don grow, e don make am that as we be dey put that fire, that fire don make all man now e don gree say true true, God yi palava e be na the one wey if you no go inside, you no go dey fine. Mami, now wey some people dey still dey for house dey check say sometime na small matter. Wetin be your talk wey you get am for talk for dem? No, I dey talk for dem say as dem dey see all these woman dem so, only how wey you know even their uniform dey show say even the one wey I wear am, e show say na fire, e show say God e dey, and e go fine say make all man, even you dey for house, you never know, come see am, then you go gree. God sef sef e go meet up you. You wey you dey talk so, your name na who? My name na Mai Suzanne Azia. Okay. I dey for Bonaberi group. Okay. We wish wuna happy Diamond Jubilee in Jesus' name. We thank you. This other stick. I said that stick. Make dem bring that long stick, make dem make this cocoa, dem go burn.